I damkim tek hiam Zomi mipihte? Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei ka min San Bawi hi. Tukal a ding gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hi. News khatna, Zogam Hakha khuapi ah Myone Supaung Yong innpi October kha 18 ni zankim hun pawlin meikang a, Myone Thui Ok zumkhan le Myone Sipin zumkhan kang hi ci-in khuamite in gen uh hi. Cheng Usi venga om Supaung Yong pen Sakasa i Chin Pyine zum gei-a om hi a, Myone Lawaka, Myone Pinya Ye, Myone Sipin, Myone Ce le Myone Okchok Ye Mu Yong cih bangin Sakasa i myone zum teng kigawm tuahna Supaung Yong ahi hi. A beisa October kha ni 2 ni zanin Cheng Usi venga om USDP zum meikang a, October kha 11 ni-in zong Tedim khuapi ah Myone Lawaka zum le Myone Tamawayama zum meikang hi. Ukna buluh khit zawh Hakha khuapi ah Khayai Mite Yong, Pyine Lawaka Yong, Khayai Saulo Ye Yong le Lang Usi Yekta cih bangin Sakasa i zumin pawlkhat meikang khin hi. News nihna, Zogam Kanpetlet ah October kha 16 ni zingsang lamin galkap tha behlap dingin a leng ukna buluhte helicopter mipi galkapte thau in kapkha ahih manin si taingki le pangka khat kisia hi ci-in khuamite in gen uh hi. Thau i kapkhak helicopter pen Kanpetlet bawhlung tual ah thakhat a tu-in tuni ciang dong om lai hi ci uh hi. Kanpetlet gamhuam Cindwe taikhan ah galkap puakin a leng ukna buluhte helicopter a vial nihna ah pangin kikap hi ci-in CDF Kanpetlet pawl mipi galkap khatin gen hi. A beisa 2022 March 29 lai-in Kalaymyo pan Hakha ah tan 10 laivuan nading question puakin a pai ukna buluh galkapte helicopter Hakha khuapi a tuakna pan tuahsia in kia hi. 2021 kum May kha sungin zong Kachin gam Mogaung khua ah ukna buluh galkapte le KIA te kikapna sungah galkapte helicopter khat kia ngei a, 2020 kum March kha sungin zong Shan gam Kutkhai myone ah muyitsewa taiphiaye vai tawh a zin naingandaga sittanmu pawlkhat tituanna galkapte helicopter khat kia ngei hi. News thumna, 2021 February kha ni 1 ukna buluh khit zawh 2022 kum October kha 12 dong Myanmar gambup huamin kikapna 7703 veival om khin hi ci-in ISP Myanmar i tangkona sungah kihel hi. Kayin gamhuam sungah kikapna a tam pen piangin 4383 veival om hi. A nihna Sagaing gamhuam ah hi a, 830 veival kikapna om hi. A thumna Zogam huam ah hi a, 582 veival kikapna om khin hi ci-in ISP Myanmar i kaihkhopna tungtawnin kimu thei hi. Tua sungah ukna buluh khit Myanmar gambup ah thauvui thautang hangin township 168 sungah kikapna piang a, ukna buluh galkapte le EAO kikal kikapna 4520 veival pha hi. Mipi galkap kipawlna PDF, CDF, YDF, LDF, KNDF cihte le ukna buluh galkapte kikal kikapna 2169 vei sang a tamzaw om hi ci-in ISP Myanmar tangkona sungah kihel hi. News lina ah 2022 October kha 16 ni zan nai 8 le minit 25 pawlin Matupi khua a om Matupi myone pinyaye mu U Tin Lwe a inn ah kikap a, a phualah sipah hi cih thu kiza hi. Tua tawh kisai 2022 October kha 17 ni-in Chinland Defence Force Matupi in amau thahlup hi ci-in tangko uh ahi hi. Tua tangkona sungah ahih leh non CDM kumpi nasem khat ahi U Tin Lwe in CDM kumpi nasemte non CDM a bawl nading uh tha a pia le a lausak khat ahi a, CDM te tungah a metbawl khat ahi hi ci hi. Tua banah CDF Matupi in theihsakna lai thum vei a khak khit hi mah ta se leh awlmawh bawl lo a, galbawl ahih manin pitu tisa phau khatin kiciamteh hi ci-in kipulak hi. News ngana, 2022 October kha 16 ni-in Magway gamhuam Pauk khua khanglama Taumyint khua ah ukna buluhte sitjaung om a, tua pan ukna buluhte in CDM sangsia khat ahi U Saw Thum Mu manin October kha 16 ni-in a gawngtansak uh hi ci-in khuami khat in genkhia hi. Tua banin Taumyint khua i sanginn kong tungah siapa i a lu khaisak uh hi ci hi. Tua thu tawh kisai NUG, Ministry of Education i tangkona ah ahih leh kum 45 a pha sangsia U Saw Thum Mu in ukna buluh khit pan kipan kumpi nasepna pan khawl a, NUG kumpi vaihawm pilsinna ah a kipiakhia sangsia khat ahi hi. News gukna, India gam sungah lutsimna le guihtheih khamtheih tawh kisai nasepnate dal nadingin Myanmar gamgi teng le Manipur gamgi tengah palik len 30 val Manipur State kumpi in lamsan laitak hi ci-in India thuthangte ah suaksak uh hi. Myanmar gam tawh kigi zawng Mizoram State, Manipur State, Nagaland State, Arunachal Pradesh State cih teng kihel hi. Tua leitang tungah ukna buluh khit Myanmar gam buaina hangin Zogam pan galtai mipite belhna le kibukna mun ahi hi. Tua palik len kilam dingte pen Myanmar gamgi pan a lutsim sumbawl nasepna vaite sit theih nading hipi pen hi cih thu kiza hi. News sagihna, Nationwide Ceasefire Agreement, NCA suaikai zawh kum 7 cin October kha 15 ni-in Sakasa le EAO kipawlna sagih pan tangmi teng tawh Naypyidaw ah kimu uh hi. Hih kimuhkhopna ah Sakasa lam pan Dutiya Bochoji Yapyeh kihelin EAO lam pan RCSS, PNLO, DKBA, KNLA PC, LDU, NMSP le ALP cih teng kihel uh hi. Tua kimuhkhopna ah kihel kipawlna teng pen ukna buluh khit Sakasa tawh kinaitakin kihona a nei kipawlnate ahi uh hi. NCA suaikai EAO sawm omna sungah KNU, CNF le ABSDF te kihel lo uh hi. Amau kipawlna tengin Sakasa tawh kizawmin kihona nei lo uh hi. Sakasa Okatha Min Aung Hlaing genna ah ukna buluh khit 88 vei bang kimuhkhopna kinei khinin EAO lam pan lunggulhna le ngimnate suakta takin pulakkhia uh a, kilemna daihna om theih nading sephuai le sep theih thu teng kikuppihna kineihpih hi. Sakasa tawh kimuhkhopna ah kihel Kayin Amyotha Nyeingchanyi Kawngsi, KNLA PC i a thuithui a tungyemu chok Bomu Ji Saw Chaw Nyunt genna ah kum 2 dektak kihona sungah khantohna bangmah om lo phial hi ci-in gen hi. Gamvai thukhan pilna nei Dr. Saing Cin Zin Saw in Sakasa in a vaihawm Nyeingchanyi Suinui Puai pen amau suahtak nading deihna hi ci-in mawhsak hi. EAO lam pan Wapi Tuisi Nyinyuyi Party, UWSP le Kachin Lumyauyi Aphue, KIO a kihel kipawlna giatte in tuni ciang dong NCA thukimna nuai-ah suaikai lo uh hi. News giatna, phalna license ngah lopi a gamdang sumzuak, sumleina, social media tung pan a sem Facebook page te Naingancha Tongngui Siman Khankhuemu Upade poma 42 ei-ah kiliausak ding hi ci-in Sakasa Central Bank in October kha 15 ni tangko uh hi. Tulaitakin social media tungah Perfect Money le B2P Money Exchange te tungah Naingancha Tongngui Siman Khankhuemu Upade poma 38 palsat ahih manin thu bawl dingin kisam hi ci-in Central Bank tangkona sungah kihel hi. Poma 38 palsat social media tungah Facebook page 15 bang a banin Naingancha Tongngui Siman Khankhuemu Upade poma 42 tawh kituak thu bawl ding ci-in Central Bank in pulak hi. Sumbawl mihau khat i genna ah Central Bank in online tungah gamdang sum a lei le a zuakte hih bangin thu bawlin nawngkaisakna sangin bank tawh gamdang van lei nasemte ading dollar a kisam zah zuak uh hileh ci-in gen hi. News kuana, 2022 October kha 19 ni zingsang nai 9 le minute 40 pawlin Yangon, Insein thonginn thongkia mite vanpuakna phualah bom nih vei puak a, Insein thonga nasem wuntan mi thum a phualah si pah in gamvai tawh thongkiate a ding vanpuak a pai mipi nga in sihlawh hi ci-in Insein thonginn tawh a kinai mi pawlkhat kiang pan kiza hi. Tua lak pan a sihlawh mipi nga teng le a liam pawlkhatte bom a puak khit ukna buluhte phengkapna hang pan hi ci-in Irrawaddy Times in October kha 19 ni-in pulak uh hi. Mipi a si teng lakah June kha sungin Yangon ah gamvai tawh kimana thong a kia hi gambup sangnaupang kipawlna a kihel ngei Ko James a kici Ko Lin Thet Naing i a nu le tete khat zong kihel hi ci hi. Tua thupiang tawh kisai October kha 20 ni ciang dong thupiang a kician le kua vaihawm cih zong kithei nai lo hi. Tua bang gamtatna tungtawnin NUG kumpi in a sihlawh mipite a ding cause of death, sihna a hang kancian ding ci-in October kha 19 ni pulak uh hi. GSC, AJMM, GSCN, YRF le lungpho kipawlna tuamtuam in zong mipite tatna munte target bawlin galvai sephuai lo a, a sem kuakua ahi zong mawhpuak kilasak ding hi ci-in pulakna nei uh hi. News sawmna, Sagaing Division, Katha myone sunga om gam mite i tualsung nuntak khuasakzia kilekkim nading ngaihsutna tawh အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG in myone တရားရေးဇုံ October kha 15 ni-in kihong khia zo hi ci-in Katha ပြည်သူ့ကာကွယ်ရေးအဖွဲ့ in gen hi. NUG i policy tawh kituakin mipite galkap PDF luahna gam sungah အုပ်ချုပ်ရေး၊ တရားရေး၊ ကျန်းမာရေး၊ ပညာရေး vai tuamtuamte hawmzawh nading, gam mite i nuntak khuasakzia kilekkim nading vaihawm theih nadingin a kihong ahi hi ci-in Katha PDF thunei khat in gen hi. Myanmar galkapte in ukna a buluh khit zawh a om nawn lo a kilekkim thumanna om kik zawh nading ngimna tawh a kihong တရားရေးဇုံ thukimpihna khuami khat in pulak hi. Kikapna tamna gam Sagaing Division sungah Katha myone kihel myone 14 ah တရားသူကြီးအဖွဲ့ kiphuanin thukhen pawl တရားစီရင်ရေးအာဏာ ki-ap hi ci-in a beisa May 19 ni NUG Acting President Duwa Lashi La thukimna suaikai-in tangko khin hi. Tuni Zoland pan thu tangkona hi zah ci ni, mai kal ah cidam takin kimu kik ni.